Los Sordos neɣ Iɛeẓẓugen s teqbaylit, d yiwet n taɣect i d-yessufeɣ Saɛid Kessas di lalbum-ines aneggaru, lalbum i d-yessufeɣ di 2013. Nemlal-it-id ussan-agi di Buzgan, nesteqsa-t-id ɣef leqdic-is, nesteqsa-t-id ɣef lalbum-agi-nni, ɣef Los Sordos neɣ taɣect Iɛeẓẓugen, ɣef yisem n yiwen ilemẓi i yemmuten di 2001, ussan iwumi qqaren tafsut taberkant. Ad t-id-nesteqsi, ad s-id-teslem deg wussan i d-iteddun. Ihi qqimet-d yid-neɣ, waliwet-d la chaîne Kabylie News Télévision, akken ad twalim ar wanda i yewweḍ leqdic-agi-ines, leqdic n Saɛid Kessas. Con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños, diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-aɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen.